Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи тӗп темӑсем. 2%-ран ытла мар. Паянтан коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗ ӳсет. Хӑшӗсем курӑка иккӗмӗш хут ҫулма та хатӗр. Республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче ҫӗнӗ клуб тӑваҫҫӗ. Республикӑра пурӗ ултӑ ялта культура ҫурчӗ ҫӗкленет. Ҫӗр ӗҫченӗн паянхи тӗп тӗллевӗ – выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси. Хӗл хырӑмӗ вӑрӑм, ҫавӑнпа ҫимӗҫӗ кирлӗ чухлинчен ытларах пулсан та аван. Ку енӗпе ӑҫта еплерех ӗҫленине паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал выльӑх апачӗ хатӗрлесси лайӑхрах пырать. Ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Рябинина каланӑ тӑрӑх, нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса типӗтес ӗҫе кӑҫал ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчех пуҫланӑ. Ҫак эрнере вара утӑ хатӗрлессин тӗп тапхӑрне вӗҫлемелле. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем курӑк лаптӑкӗсене иккӗмӗш хут ҫулма та хатӗр ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Елчӗксем тата Йӗпреҫсем малта пыраҫҫӗ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 330 гектар ҫинче ҫулса, тирпейлесе, типӗтсе пуҫтарнӑ. Республикӑри 19 районта сенаж хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе планпа палӑртнин 43 процентне пурнӑҫланӑ. Уйрӑм хуҫалӑхсем силос хываҫҫӗ, витаминлӑ курӑк ҫӑнӑхӗ авӑраҫҫӗ. Кирлӗ чухлӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеме техника таврашӗ ҫителӗклӗ. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та тивӗҫлӗ пулӑшу парать. Кӑҫал Чӑваш Енре ял хуҫалӑхне аталантарма 2,70 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗсенчен пӗр миллиардне яхӑн ҫӗр ӗҫченӗ патне ҫитнӗ те ӗнтӗ. Паянхи канашлура каллех Чӑвашавтотранс пӗрлешӳри лару-тӑрӑва сӳтсе явма тиврӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Александр Николаев лайӑх хыпар пӗлтерчӗ. Предприятире 2018-мӗш ҫул вӗҫӗччен пухӑннӑ шалу парӑмне тавӑрма пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе республика правительствин сыхлӑх хыснинчен 60 миллион тенке яхӑн куҫарнӑ. Михаил Игнатьев яваплӑ ҫынсене пӗрлешӳри ӗҫ-пуҫа ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Паянтан коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем хӑпараҫҫӗ. Ку ӳсӗм кӑҫалхи иккӗмӗш тапхӑр. Пӗрремӗш хут хаксем кӑрлач уйӑхӗнче НДС ӳснӗ май 1,70% хӑпарнӑччӗ. Республикӑра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗ вӑтамран 2% ӳсет. Кунта сивӗ тата вӗри шыв, газ, электричество парса тӑрасси, пурӑнмалли вырӑна хутса ӑшӑтасси, унтан ҫӳп-ҫап илсе тухасси кӗрет. Ҫапла утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пӗр киловатт электроэнергишӗн сехетре хулара пурӑнакансен 6, ялтисен 4 пус ытларах тӳлемелле пулӗ. Хулара вӑл 3 тенкӗ те 36 пус, ялсенче тӗпленнисен 2 тенкӗ те 35 пуспа танлашӗ. Газ 10 пус хӑпарӗ, вӑл 5 тенкӗ те 72 пус пулӗ. Ҫӳп-ҫапшӑн хуларисен 76 тенкӗ те 90 пус, ялтисен йӳнӗрех 61 тенкӗ те 67 пус кӑларса хумалла пулӗ. Хаксем хӑпарсан та вӗсем Атӑлҫи округӗнче вӑтам шайра тӑрса юлаҫҫӗ. Малашне те япӑхрах пурӑнакан ҫемьесене тӑкаксене саплаштарма субсиди уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Импорта улӑштарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ хамӑр тӑрӑхри специалистсемех тивӗҫлӗ таварсем туса кӑларма пултарнине ҫирӗплетет. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӑрӑшакансем Север нефть тата газ тытӑмӗ валли хатӗрленӗ цифрӑллӑ куҫса ҫӳрекен подстанцийӗн пӗрремӗш проекчӗпе паллаштарчӗҫ. Нефтьпе газ отраслӗнче усӑ курмалли цифра подстанцине ҫурҫӗрти кӑткӑс климат условийӗсенче ӗҫлемешкӗн ятарласа хатӗрленӗ. Сӑмах май, кунашкал проект Раҫҫейре пӗрремӗш хут пурнӑҫа кӗрет. Мӗнпур сигналсем пӗтӗмпех цифра ҫине куҫнӑ, аналог пачах та ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме хутшӑннӑ специалистсене тав турӗ. Подстанци йӑлтах хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ япаласемпе детальсенчен тӑнине палӑртрӗ. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртни цифра экономики наци проектне пурнӑҫламалли тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине аса илтерчӗ. Сӑмах май, Шупашкарти электроаппарат завочӗ тахҫантанпах «Газпром нефть» пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Енре туса кӑларакан таварсемпе вара тӗрлӗ ҫӗршывра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ иртмелле. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе епле хатӗрленни ҫинчен журналистсене каласа пачӗҫ. Юлашки хутчен пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫыравӗ 2010-мӗш ҫулта иртнӗ. Ун чухне 142 миллион ҫынна шута илнӗ. Ҫитессине 2020-мӗш ҫулта юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшӗччен йӗркелеме палӑртнӑ. Ку пысӑк ӗҫе республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ комисси пайташӗсем кашни районпа хуларах ӗҫлӗҫ. Пӗтӗмпе 3000 регистратор пулӗ. Вӗсенчен кашниех ултҫӗре яхӑн ҫурта уйӑрса парӗҫ. Ҫыруҫӑсем унчченхи пек ҫырав хучӗсемпе мар, ятарлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, ыйтусене патшалӑх пулӑшӑвӗсен. порталӗнче те хуравлама пулать. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫырав пункчӗсем ӗҫлӗҫ. Унта пырса та хӑвӑр пирки мӗнпур информацие хӑварма юрать. Ҫыруҫӑна удостоверени параҫҫӗ, ҫавӑн пекех ун ҫумӗнче паспорт пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Хулари нумай хутлӑ ҫуртсенче вырнаҫнӑ лифтсем кивелсе пыраҫҫӗ. Яваплисем тишкернӗ тӑрӑх 500 ытларахӑшне улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫитес ҫул ятарлӑ программӑпа 122 ҫӗнӗ лифт лартмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен хула администрацийӗнче ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Шупашкарта ҫулсерен нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Кӑҫал нумай хваттерлӗ 119 ҫуртра пуртӑ-пӑчкӑ сасси илтӗнмелле. 30 ҫуртра ҫивитти улӑштараҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмӗ 36 ҫуртра ҫӗнелмелле. Шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, ҫурт тулашне сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫлемелли пайтах. Ҫакна валли 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе 57 ҫуртра юсав пуҫланнӑ. Вӗсенче юпа-чӳк уйӑхӗсенче ӗҫ вӗҫленмелле. Ларура каллех транспорт ыйтӑвӗ патне таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти хӑш-пӗр маршрутпа хаклашусем иртнӗ. Ҫавна май утӑ уйӑхӗнчен тӗп хулара 33-мӗш ҫулпа 12 вӑтам автобус чупмалла. 35-мӗш маршрута пысӑк автобуссем кӗртнӗ. Хальлӗхе 14 транспорт ҫул ҫинче. Регистраци тухсан тата 4 автобус рейса каять. Кунсӑр пуҫне 44, 46, 32, 42, 52-мӗш маршрутсенче те вӑтам е пысӑк автобуссем чупмалла. Ҫапла вара паян тӗп хулара 349 автобус халӑха турттарать. Вӗсенчен 93-шӗ вӑтам е пысӑккисем. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 15, 33, 37, 45, 46-мӗш маршрутсенче кам хуҫа пулассине палӑртаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кирлӗ хутсене ҫитес тунтикунччен тӑратма пултараҫҫӗ. Ку маршрут хуҫисемпе вунӑ ҫуллӑха килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хулари 26 маршрутпа 155 вӑтам тата пысӑк транспорт ҫӳремелле. Шупашкарта ылтӑн яхта шыва кайнӑ. Телее никам та шар курман. Паян ӑна арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче туртса кӑларчӗҫ. Карап хуҫин тӑванӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл юсавлӑ пулнӑ. Пӑтӑрмах ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче кӑнтӑрла тӗлне пулса иртнӗ. Куракансем палӑртнӑ тӑрӑх кимме шыва кайма чи нумаййи те 10 минут кирлӗ пулнӑ. Интернет уҫлӑхӗнчи хыпарсене ӗненес пулсан ылтӑн тӗслӗ яхта 45 миллион тенкӗпе танлашать. Кӑшт маларах ӑна сутма тӑратнӑ тени те пур. Анчах та кимӗ хуҫин тӑванӗ ку суя хыпар пулнине пӗлтерет. Халӗ кимӗ мӗн сӑлтава пула путнине тӗрӗслеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен ҫулсерен 500 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи маттуррисем диплома ректор аллинчен илеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ кӑҫал 578 ачана хӑйӗн ҫунатти айӗнчен кӑларать. Пултаруллисемпе пуҫаруллисене ҫулсерен ректор саламлать. Хальхинче те диплом алла илекен 50 хӗрпе каччӑ манти тӑхӑнчӗҫ. Эпир чи маттур студентсене, чи пултаруллӑ студентсене алӑ студента уйӑрса илсе паян чыс турӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн педагогика университетӗн пахалӑхӗ, педагогика университетӗн чысӗ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи кун ҫак ҫамрӑксен асӗнче юлать тесе. Эп хам та аса илетӗп, хамӑр вӗренсе пӗтернӗ университет институт тогда, ун чухне каланӑ институт тесе, института вӗренсе пӗтернӗ самантсене паянхи кун чӑнах та асра юлать. Мӗншӗн тесессӗн алла диплом илсе малалла ӗҫлеме пуҫласси ҫамрӑксемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ кун. Республикӑри шкулсенче вӗрентекенсенчен 80% шӑпах ҫакӑнта пӗлӳ илнӗ. Паян алла диплом илнӗ студентсенчен нумайӑшӗ Чӑваш Енрех юлас кӑмӑллӑ. Ӗнерхи вӗренекенсем авӑн уйӑхӗнче хӑйсем вӗрентекенсем пулӗҫ. Эпӗ питӗ юрататӑп хамӑн факультета. Мана вӑл питӗ вӑйлӑ килӗшет. Ман пысӑк ҫемье пекех. Эпӗ ку факультетра хам валли питӗ нумай юлташсем тупрӑм. Эп питӗ савӑннӑ ҫакӑнта вӗреннипе. Тав сӑмахӗсем кӑна калама пултаратӑп. Марина аслӑ шкулпа сывпуллашасшӑн мар. Вӑл малалла магистратурӑра пӗлӳ илес ӗмӗтпе шапкӑна ҫӳлелле ывӑтать. Раз, два, три! Ура! Алла диплом илнӗ студентсем вырӑнне кӗҫех ӗнерхи шкул ачисем йышӑнӗҫ. Сӑмах май, кунта йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Юлашки 3 ҫулта Чӑваш Енре 12 ялта нумай енлӗ ӗҫлекен культура ҫурчӗ ҫӗкленнӗ. Раҫҫейри культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫӗнӗ клубсен йышӗ тата та ӳсмелле. Хӑйӑр тата кирпӗч купи. Час-час хутлакан транспорт. Ҫакӑ Етӗрне районӗнчи Урпашри ӳкерчӗк. Кунта ҫӗнӗ клуб ҫӗклеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 5 ялта ӗҫ вӗресе тӑрать. Канаш тӑрӑхӗнче 2, Патӑрьел тата Комсомольскипе Куславкка районӗсенче пӗрер ялта никӗс ярса ҫӗнӗ клуб ҫӗклеҫҫӗ. Урпашра клуб пулнӑ-ха, анчах вӑл кивелнӗ. Вутӑпа хутса ӑшӑтаканскере 2 ҫул каялла хупнӑ. Кунти клуб ыттисенчен кӑштах уйрӑлса тӑрать. Залра кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсем валли ятарлӑ 2 вырӑн пулмалла. Эпир проектировщиксене ятарласа хушрӑмӑр, инвалидсене кӗрмешкӗн май пултӑр, вырӑн залта вӗсене валли те пултӑр. Пирӗн тӑрӑхра пур пӗр инвалид-колясочник, вӑл питӗ лайӑх юрлать, пирӗнпе хутшӑнса, ӑраскал юрласа ҫӳрет вӑл, тӑрӑшать май пур чухне. Ҫавӑн пирки уна валли, унашкал ҫынсене валли ятарласа туса парсан. Культура ҫуртне ҫӗклеме федераци тата республика хыснисенчен 15 миллион тенкӗ каять. Хаклашура перекетленнӗ укҫана пултарулӑх лаҫҫине тирпей-илем кӗртме яраҫҫӗ. Пирӗн 3 миллион ытла тенкӗ перекетленнӗ аукционпа. Вӑл укҫапа халӗ эпир картине тӑватпӑр. Хата шалта унта аудио, видео япаласене туянатпӑр, лартатпӑр веҫ. Ҫутӑ тата тумалла, сценическое ҫутӑ, оформление веҫ тумалла. Вот ҫан пӗтӗм укҫи ҫанталӑк каять веҫ. Ҫӗнӗ культура вучахӗ кӑҫал раштав уйӑхӗнче алӑкне уҫмалла. Урпаш тата Пушкӑрт ял тӑрӑхӗсенче тата Муркаш районӗн ҫывӑхра вырнаҫнӑ ялӗсенчи ҫынсене савӑнтарӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Канмалли кунсенче каҫалсем район йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Уява ҫулсерен иртекен Акатуйпа пӗр килтернӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Акатуй иртнинчен пуласлӑха ҫул хывакан уяв. Паян компьютерпа цифра технологийӗсен тапхӑрӗнче пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем алӑ вӗҫҫӗн ҫип арланине, пир тӗртнине, тырӑ авӑртнине ӗненме те йывӑр пуль. Анчах уява килнӗ ҫамрӑк ӑру ҫак урамри вӑхӑтлӑх музейсенче пулса ҫын алли мӗн тери хӑватлӑ пулнине курса ӗненет. Шӑпах вӑл пурнӑҫа аталантарса паянхи куна историе хӑварнине ӑнланать. Алӑ вӗҫҫӗн суха тӑвакан та сайра паян. Хирте ытларах техника сасси илтӗнет. Анчах килти пахчасене йывӑр тиевлӗ машина кӗртмесӗр ӗлӗкхилле ҫӗр аннемӗре хисеп туса лашапа ӗҫлекенсем паян та пур иккен. Куллен суха пуҫ тытмасан йӑрансене пӗр тикӗс тума ҫук теҫҫӗ сухаҫӑсен тупӑшӑвне хутшӑнакансем. Эп мӗн пӗчӗкренех лашасемпе ӳснӗ, 15-ре тӳрех суха пуҫ тытма тытӑннӑ. Вот ҫавӑнпа халь те ӗҫлем. Акатуй районӑн паянхи ӗҫ-хӗлӗпе йӑли-йӗркине те сӑнлать. Калӑпӑр каҫалсем халӑх пуҫарӑвӗпе проектсем хатӗрлеҫҫӗ. 11 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ управӗсем, ӗне витисем ҫӗклеҫҫӗ, тырӑ токне ҫӗнетеҫҫӗ. Паянхи уяв ячӗпе эпӗ саламлатӑп. Каҫал ен тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, питӗ ӗҫчен, питӗ сӑпайлӑ. Ҫак пӗтӗм ырлӑха пирӗн малалла упраса пырса, ҫамрӑк хамӑр юратнӑ ачасене парса, хамӑр Раҫҫей Федерацине, хамӑр Чӑваш Республикине, Каҫал ен тӑрӑхне малалла аталантарса пымалла тесе каласшӑн. Уявра яланхи йӑлапа ака ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ хуҫалӑхсене тата ҫак ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ҫӗр ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Ҫӗрулмипе ӗҫлеме пуҫланӑ та паянхи куна та ҫӗрулмипе ӗҫлет. Малалла аталанса пынӑҫемӗн ҫӗрулми вӑрлӑхне ӗрчетесси ҫав енӗпе питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Лабораторинче ӗрчетеҫҫӗ халь вӑрлӑхсене, ҫӗрулми вӑрлӑхне. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене валли пахалӑхлӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ туса хатӗрлеҫҫӗ. Ӗлӗк-авал ҫамрӑксем ял уявӗсенче тата пӗрлехи ӗҫре савни пӑхса хунӑ. Паянхи Акатуй та хӗрсемпе каччӑсемшӗн паллашу вырӑнӗ пулма тивӗҫ. Хӗрсем ал ӗҫӗнче, юрӑ-ташӑра ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ пулсан, каччӑсем спорт ӑмӑртӑвӗсенче вӑй виҫеҫҫӗ. Вӑрман касакансен аллинче пӑчкӑ та художник аллинчи киҫтӗк евӗрех. Йывӑҫ скульптурӑсем чылай вӑхӑт иртен-ҫӳрене илӗртӗҫ. Эпир паян кунта хӑнана килнӗ. Комсомольски районӗнче питӗ пысӑк уяв. Пурне те питӗ пысӑк тав ҫавӑн пек праздник туса панӑшӑн. Эп хам вӑрман хӗрри ҫуралнӑ ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаранах хамӑр ял колхозӗнче ӗҫленӗ. Ҫак районта пире ҫак район пуҫлӑхӗсене ҫакӑн пек пысӑк праздник туса панӑшӑн питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.